minuti lascia per quello. Tere hommikust! On siis Portugali tee teine päev, kui selline esimene tõsine jalutamine. Ja ma just mõtlesin, et teen klipi selle kohta, et mul ei olegi vaja üldse kaarti vaadata ega neid teetähiseid, sellepärast et inimesi tuleb lihtsalt niivõrd palju vastu. Hoia ennast sinna suunda, kus sa inimesi näed ja ongi kõik okei. Ja siis jalutasin ja ühel hetkel vaatan, et kurat, ühtegi inimest ei ole. Ei ees ega taga, mitte kuskil. Keset loodust. Jumalast ihu üksi. Kurat, see ei ole ju õige. Ja võtsin kaardi lahti ja tulebki välja. Täiega puusse pannud. Ja ongi just need järsud nuka keeramised, kus tee nagu läheb justkui ühtemoodi, aga sa ei näe neid silte, kus sa minema pead, sest need on kõik pandud selles suunas, et justkui sa tuleksid teiselt poolt. Ehk siis päev algas juba kohe eksimisega, aga ei ole hullu, näeme siit otsa ja lõikame tee peale tagasi. Aga see lihtsalt annab märku sellest, et tuleb olla veel ettevaatlikum ja tihedamalt jälgida seda rada, et kuhu ja kuidas ta ikkagi pöörab ja läheb. Siit tulevadki kõik need inimesed, keda me seal metsa vahel oleksime pidanud nägema, aga ei näinud. Kell on 9:41. Mul tuli selline mõte, et üritan 10 minuti jooksul kokku lugeda kõik inimesed, kes mulle vastu tulevad. Ma arvan, et suurem mass, kes on hommikul alustanud, on juba möödas. Seega need, kes vastu tulevad, peaks andma sellise hea keskmise ülevaate. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Buen camino. 21, 22, Rahvedi. 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32 või 33. Okay. Täpselt 5 minutit on läinud mööda ja kas on 32 või 33. Lepime kokku, et on 32. 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47. Liiga vara sai 10 minutit täis, oleks pidanud veel mõne minuti ootama, siis oleks saanud siit kohe 15-20 inimest juurde. Aga on nagu on. Selles mõttes, mis me saime selle numbri? 54 10 minuti jooksul. Ja see 10 minutit on võetud täiesti suvalisel hetkel, täiesti suvalises kohas. No täiesti suvaline ei ole, selles mõttes, et 15 kilomeetrit Santiagosse. Aga see lihtsalt ilmestab seda, et kui palju peanoogutusi ma pean tegema ja mis on see rahvamass, mis mulle kõik vastu tuleb. Siin on üks lõbusates
värvides ja kujundites koolimaja. Et kasutan võimalust ja parandan ennast kiirelt. Ma arvan, et tegemist oli ikkagi lasteaiaga. Siin aia peal olev kujuke on siis tõenäoliselt terrakoota sõdalase koopia, mis pärineb Hiina Xi'ani terrakoota sõdalaste armeest. Et need on elusuuruses kujud, mis on siis maha maetud koos keisriga, et kaitsta teispooluses. Et siin on näha krunnis hiinapärane soeng, detailne soomus koos ümarate neitidega ja siis põlvitav asend, mis siis meenutab vibukütti või ohvitseri. Et selline kujukene jäi siis siin tee peale ja püüdsin sellega pilti. Muro a nuestra expresión, que la vida me enseñe la compasión para tenerla conmigo, para mí y para mi amor. Que la vida me enseñe y sin excepción, si yo no puedo ocuparlos, ¿quién querrá de mí mi propio amor? Si tantas veces quisiste que yo quisiera explorar, los tiempos no los unimos. See on siiani olnud kõige parem esitus, mis mul on selle 800+ kilomeetri jooksul olnud õnnestunud kogeda ja kuulata. Päris täpselt ei tea, mis asi see on, aga tõenäoliselt on tegemist mingisuguse palverändurit ja müstilist lugu või looma kujutava skulptuuriga. Võib aimata, et see loom, millest ta kinni hoiab, on siis härg või mingit sorti pull. Aga no samas jälle täpsemalt ei tea, sellepärast, et loomulikult siin mitte midagi kirjas ei ole. See ei ole esimene kord, kui ma seda näen. Ennemgi olen näinud pudeleid, mis on niimoodi ukse ette laatitud. Ja ma ei saa aru, miks see vajalik on või mida nad teevad. Omal ajal sai ise niimoodi pudelite naftat leegitatud, aga vee joomiseks see siin ei ole. Kas keegi on jätnud, et jätavad ala puhta vee ja siis on unustanud. Aga miks keegi võõrast palverändur peaks mingist kahtlast pudelist midagi jooma minema? Nii palju küsimusi, millele vastust lihtsalt ei tea. Siin on nüüd uutmoodi viinamarja istandus. No istandus on see vist natuke palju öeldud, aga see on selliste postide otsas. Ja postid on, ma ütleks, et 2 meetri kõrgusel. Nii et mina mahun siit alt peaaegu läbi kõndima. Ja viinamarjad on alles siin rohelised, aga päris lahe. Polegi ennem niimoodi viinamarjade all kunagi kõndinud. Huvitav, miks nii on parem kui maa peal? Võib-olla on lihtsam korjata. Ei pea nii palju küürutama. Siis vaevalt, et need postid siin ennem olid ja siis mõeldi, et postid on, paneme viinamarjad ka. Tõenäoliselt tulid need ikkagi ühel ajal. Ja siin on samamoodi. Äkki on see mingisugune sort või saab paremini päikest. Ma küsin ChatGPT käest, siis ma tulen tagasi. No, iseasi, kui palju seda ChatGPT-d uskuda saab, aga see tundub olevat mingisugune traditsiooniline viinamarjade kasvatamise viis, mida kutsutakse siis parraks või pergolaks Hispaanias ja Portugalis.
Ja põhimõtteliselt seisnebki see selles, et need viinamarjad kasvavad kuskil 2 meetri kõrgusel ja väidetavalt üks kasutegur on nende viinamarjade korjamise kergus. Õhk käib väidetavalt paremini läbi, mis on ka loomulik. Päikesevalgus on ühtlasemalt lehtede vahel jaotatud ja ei teki selliseid varje. Ja maaga kontakti vältimisel siis peaks ära hoidma erinevaid haiguseid ja putukaid ja mutukaid, erinevaid muid baktereid, mis siis maapinnas olla võivad. Et väidetavalt on see võrdlemisi populaarne sellistes kultuurides, kus veini on aetud juba sajandeid ja see kultuuril on pikk ajalugu. Vot, selline teadmine tänasesse päeva. Ja siis postide vahel on pandud selline traadist võrk. Sei que a marcação tem que fazer aqueles quilómetros todos por dia. See on siis traditsiooniline lavadero ehk siis ühiskäsipesula. Need nurga all olevad kivid on siis mõeldud selleks, et nende vastu saab oma riideid pööruda. Ja need on täpselt positsioneeritud ja asetatud selliselt, et neid oleks mugav kasutada. Ja kogu vesi loomulikult voolab siit kivide pealt ära ja kivi kulu ka. Ehk siis omal ajal olid need kesksel kohal küla elus. Inimesed said siin kokku, tulid, küürisid oma riideid ja tihti ehitati need ka kuskil allikate juurde või toodi allikatest see vesi, et oleks tagatud kogu aeg püsiv veevool. Ja see on täitsa tavaline nähtus siin Galiitsias ja Põhja-Portugalis. Ära kunagi lõpeta unistamist. On suhteliselt suur tõenäosus, et täna hakkab sadama. Eilses saati on ilmaennustus kuskil 3-4 paiku lubanud päris korralikku vihma. Kell on 12:37. Igasugune lõuna venitaks ainult seda aega edasi. Ja siin külades, kus ma täna jalutanud, ei ole neid albergesi nii jalaga segada nagu Prantsuse teel. Või vähemasti see sektsioon on selline. Ehk järgmine suurem koht, kus ma jõudma olen, on see Padrón. Ja võib-olla, arvestades ka seda ees olevat ilma, on mõistlik seal välja vaadata omal alberge ja siis teha ka lõuna ja jäädagi sinna. Aga seda eeltööd saame kõike teha siis, kui me ükskord maha istume, aga seda maha istumise võimalust kohviku näol endiselt ei ole ega tule. Sest see tee ka mulle kuidagi tundub, suunab nendest suurtematest kohtadest mööda ja on rohkem küla vahel. Selles mõttes, et see tee ise, selle üle ma üldse ei kurda. Et täna on olnud väga vaheldusrikas. Kas see on sidruni puu? Ongi nii. Sidrunid ei kasvagi Selveri poes või Coopi poes puuviljaletis, vaid selliste põõsaste otsas. Arvestades seda viimast 25 kilomeetrit, mis Santiagoni on, ja üritada võrrelda seda selle Prantsuse teega, siis minu meelest see on ikkagi mõnusam.
ja sellised väikesed külad, need on kompaktsed ja siin ei ole seda lehmakooperatiivi ja seda lehmasõnnikut, mis seal Prantsuse teel kogu aeg ninas oli. Nii nooled näitavad sinna. Okei. Vot. Selline on siis see plaan. Ma olen täna püüdnud natukene rohkem ka seda statiivi kasutada. Eks ta ikka natukene keeruline on, kui nii palju rahvast vastu tuleb ja see kõik võtab seda aega ka maha, et siis sa pead ka vaatama, et kuhu kohta panna ja mismoodi ja mida näidata, sest iga väikse asja pärast ei ole seda jälle mõtet ja nii edasi ja nii tagasi. Aga praegu lähme siis selle viimase plaaniga, läheme padrooni, otsime sealt süüa, vaatame ilma ja otsustame siis. Kell on 12:20. Ma olen juba tükk aega otsinud, et äkki jääb mingisugune kohvik või baar tee peale, nii nagu neid oli Prantsuse teel. Aga no ei ole õnnestunud. Mõnes suuremas kohas on jah olnud selline turistikas. Aga siis ma mõtlen olnud, et lähen jalutan järgmisesse külasse, et seal on mingisugune väiksem ja vähe õdusam koht. Ei ole. Tükk aega olen oodanud ja ei ole. Ja otsin mööda nendest linnukastest. Meid on tortsud. Täpselt silmakõrgusel selline väike külake, kus on asjad eri tasapindadel. Nii, siin on nool, et tuleb minna sinna, okei. Aga kas see nool tuleb siit poolt või siit poolt? Okei, sain oma vastuse, inimesed tulevad vastu. Osas tuuakse hommikuti piima ukse taha. Siin tundub, et on bagett toodud, aga peremees või perenaine on unustanud vist veel hommikus süüa. Kell on 1. Hakkan jõudma siia padrooni kesklinna poole. Aga vähe sellest, et ma ei ole näinud veel ühtegi söögikohta. Ma ei ole näinud mitte ühtegi sellist söögikohta, kus oleks mõni palveränduri matkakott olnud. Prantsuse teel oli alati, et esiteks sul oli kohti ja seal alati keegi istus. Ja alati võisid minna ja istuda sinna samma lauda ja teadsid, et ta on ka matkateeline. Aga siin pole siukseid. Ühe sellise mõnusamad tunduva söögikoha ma leidsin. Siis kui mina tulin, siis veel rahvast nii palju ei olnud. Aga nüüd ma olen siin. Esimest korda on mul tunne, et sõin täiesti suvalises Hispaania linnas, täiesti suvalises kohalikus kohvikus koos täiesti suvaliste teiste inimestega. Ma ei mäleta ühtegi korda Prantsuse teelt, isegi ka suurtemates linnades, juhul kui nad jäid selle tee äärde, et oleks olnud sellist tunnet. Kas siis tõesti neid inimesi oli niivõrd palju rohkem või need kohvikud kuidagi olid õigesti asetsetud, et inimesed leidsid nad ülesse. Midagi täiesti teistmoodi.
vahepeal peab ka sellise suure tee ääres kõndima, kus linnaplaneerijad on kõnnitee täiesti ära unustanud. Ja isegi kui hädapärast on mingisugune jalgtee loodud, siis haljastajad ei ole seda sõnumit küll igal juhul kätte saanud. Eks see on natuke mu enda süü ka, et ma sellest põhirajast kõrvale kaldusin oma söögiotsingutega. Aga no, ega see päris ju äärelinn ka siin ei ole ikkagi suur koht. Mis nüüd siin lahti on läinud? Neil pole seljakotte. Neil on lihtsalt mingisugune suur turistigrupp. Ma mõtlesin, et need on selles Portugali teel, kus nüüd suhke punt lahti päästeti. Aga samas mitte ainult. Jos mõttes mõnel neist on Camino särgid ka seljas. Ma arvan, et see on ikkagi mingisugune turistiüritus. Kus siis bussiga on äkki kuskile kohta toodud ja siis on antud suund kätte, et mingi jalutage 3 kilomeetrit ja siis kuskilt korjatakse need jälle ülesse. Sellepärast, et muud sükest väga head seletust. Üks süke punt 2.40 ühe korraga vastu peaks tulema ei ole. Vaadake tehast. Kõrgub siin jõe kaldal. Huvitav, mida nad toodavad. Aga ega seda me tõenäoliselt, kui tahaks välja uurida, siis kõike võiks uurida, aga praegune esimene missioon on ikkagi minna Albergesse, vaadata, kas seal kohti on, sest ega ma ju ei ole broneerinud mitte midagi. Ja tuul hakkab tõusma, kella 5 lubas vihma. Targem on ennast ära pakkida ja katuse alla seada, kui jääda kuskil läbi märjaks. Nii, aga kus kohast nad nüüd tulid? Sellepärast, et siin pole ühtegi noolt. No lähme edasi ja siis mõtleme. Kui ma sealt silla pealt tulin, siis ma keerasin täpselt samas suunas vastu, kus kohast see suur grupp tuli. Ja nüüd ma vaatan kaarti, ma olen jumalast vale koha peal. See rada läheb hoopis teisest kohast. Aga samas inimesi tuleb ikkagi vastu mulle. Ja õiget pidi oli rada ikka lihtsam käia. Siis olid märgid vähemalt pandud selliselt, et see on näha, kus sa minema pead. Nüüd avastad tagant järgi. No, pole hullu. Paneme Alberge sinna Google Mapsi ja läheme siis selle järgi. Seiklus. Äkki kogu see punt tuli selle turismipaadi pealt. Siis see seletaks küll, miks nad kõik ühel ajal sellise suure hulgaga mulle siin vales kohas vastu tuli. Kui ma ei eksi, siis see peaks olema see maja. Aga mingisuguseid silte ja asju siin küll ei ole. Saaksid kõigepealt on vaja seda väravast kuidagi sisse saada. Siis saab edasi mõelda. No, seal on mingi värav. Vaatame. See on tulnud mingi kool olevat hoopis. Huvitav. Ma natuke mõtlen selle peale, vaatan.
mis need pildid ja asjad, et kus siit sisse saab, jalutanud ringiratast. Vale pool teed olen. Sunta de Galicia, Albergue de Peregrinos, Pontes Sures. Tundub, et see on õige koht ja siin on 1, 2, 3, 4, 5 inimest peale minu. Ja vaatame, kas võetakse vastu ja siis vaatame, mis edasi teeme. Teeme siis väikese moraltuuri ka. Tegemist on siis munitsipaalne albergega. Küsisid mu käest 10 euri. Ja ma ütleks, et ta kuidagi halb on, aga tundub, et ta on päevi näinud, just eriti need madratsid ja linad. Et siin on mingisugune siin on nagu kulunud, see on nagu siuke plastiku kulumise asjad ja üleüldiselt mustad. Ma sätsin ennast siia. Ja siin on siis 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ja siis läheb veel siia edasi niimoodi. Pesemisruum ei ole veel leidnud, kuigi vetsud on siin samal korrusel. Naiste oma. On ka täiesti tavaline. Pitmekesti sul ikka sul siin vaja minna on, et WC, väike kraanikaus ja peegel, et saab näha ka, milline see välja näeb. Ja all on siis mingisugused üldalad. Sealt siis võetakse need vastu. Siin on selles peale istumisosad, köök. Nii. Siin magab siis hospitaleero ise. Ja nad siin on täitsa dušid olemas. Aga siin vist see on naiste pool. Tegelikult sellest olid dušid ka, keegi oli seal ja siis ma mõtlesin, ma ei hakka kaameraga sinna ronima. Nüüd ma ikka nendest dušidest näitan, kõik teavad, millised need on. Vot. Aga nüüd on see siia albergesse sisse ennast seotud. Standardvärk, pesu, riided, video, õhtusöök ja töödemamm.